ole hirtu te si bai ule tun huna hian khozol veng thar fil bul ti maila leitla niam ti maila hei kan muang hian lei kak om le ruak maya hei hi nithum zan October nithum zana thil thleng kha ania ru bo hok sura khan pikol hnu ni te kot kai chu nasa takin akhichata te chuan hei tuna kan muang hian veng thar fil te po atla niam le bui to maya atlak niam na lai hi han te ila fit khat borvel ni turangai ani te chuan atuk nili pathian ni hian khozol dc puzo thanmoi le khozol join vc member te chuan amhuna kalin an tloa helai mun thuam that ani dan turte ngun thuk takin an zir chiang ani helai veng thar leitlan hiam hi kan lo hriat photo angin kumsang ni le pali chhovel tangkhan helai hian leitlan hiam lo om to thina amero chu tuna kan han mu tak hei kak zau deuh mai a hi ero chu ni zan ru bo hok sur thleng nin hriat ania in nei tu te po ina po riak thangam lovin an riak raw ani ti te po kan lo hria ti chuan helai leitlan hiam area hrim hian chung ko somthum le pariat borvel an kho samek ania ti chuan fur pui alo thlen hi chuan mutmu po an tu theime ulo thin ani ti chuan helai mun hi sarkar masalam te po khan an lo en photo thina hei kan muang hian kalkong ngil marpa ngai thin po kha te hian atla niam bui ani ti alang thei ani ti chuan khozol dc puzo thanmoi le join vc ruai tu ta chon khun khan takin eng tianga helai hi thuam that tur nge ani ti te malak dan tur te ngun thluk takin an soi ho ania ti chuan khozol dc chuan a thei anga thei top lo chu pui atum thu te po asoya ti chuan vc te hnena po report kim chang te submita kar khat chunga athom that na tho thei ani dan tur te report khulam panga sarkar lama thon thlak ani dan tur te alo hrila ti chuan hei tuna kan mu hi pikol hnu ni in hnuai ania hetiang hian leiche hian atikhi na sa hlea hei an bang lungrem te po khitrek truak ania kan han muang hian hei bim te po hetiang hi adin hun ani ti chuan kan soita kan khan kumsang ni pali bor vela tangkhan helai ruam hi azau khop maya leiset na area hi chung ko engama zat ta chu an lo in thiar chuak to thina tin he leiche awang hian chung ko then khat te chuan an in le lo te thriatin mun danga in te an lo rel nge to ani ti kan thria ti chuan helai area field bulloka Kaushan School PES tepo anin suan chuaka mundanga anin son ani ti chuan khozol dc chuan tuna kan han mu tak ang khan helai thuam than na tur hian sil polin inge mozat apeya tun le tun din muna han man mai thei tur tan ruam man ania ti chuan malak bo zui chhun zom zel tuma ke pen mek zel ani tur thu po soitela ei kong pui te po hi motor rit phur te ta na kal hlawm khop ania nima se heng te po hi siam rem alo ni vele ta tuna chon tlem chuan kal te po alo nuam vele ta ani e ti kha kan han report le zok ani e ole khati zong kha tun trum veng thar leitlan hiam report kan han pek theite ani e